Amasan muntina um kanam mipite ho jouse kajana salam kahin bol e. Phat masa chunga video kahin upload chungchanga, tuni kho hin clarification ti ding ham, ngaidam thumna khat kahin nei nom in na. Kahin bolkhel lheh jing tai ti chu amasapen a kahin sei nom ahi e. Hijeh chun muntina um kanam mipite ho jousen neina ngaidam uvin tin jong ngaidam kahin thum masa kit e. Chun la bana, hiche video kahin upload chu, mi muntina hi, mi tampi jong hin imu diu ahilou le, muntina viral ahi tah jeh a chu muntina hi mi jousen ei oimo diu ahilou le, mi jousen nei seiset diu ahilou le, mi jousen nei oimo diu, kachunga nalunghan diu katahsan in, kakiphalam lheh jingin, tuni kho hin nangho jouse chunga hin avel vel in ngaidam kahin thum e ti hi kahin sei nom kit e. Ga kisei le, gal kipatna patna, adih dih a keiho khu Gangpijang hi, Saikul langa Gangpijang hi front line ahin, gal kipatna patna adih dih a khoneite hi gagenthei lheh jing uvin. Hiche thu kahin sei got hi kathem channa dinga kasei nom jong ahi dih pon. Gangpijang te hi, Saikul langa volunteer ho jouse ding, neh le chah hihen lang, tui hihen lang, bu hihen lang, ipi hijongle, sepa bol le ahi keiho khu hi abona hi kakipumpi jing u ahin. Koimacha jong amo um kium lou, an thah, bu thah, duty jong sun le jan, thousi vaisi la, guju nui la, hijongle genthei tah ahi tah hi hinkho hin kimang ahin. Gal kipatna patna hi khatvei cha jeng jong chuti kimu lou ahi tah chu genthei tah a, gal kipatna patna hinkho hin kimang ahin. Henge, mun dang dang, kho dang dang ho chu rotation ache uvin, example a mi khat, amaho team khat ahung a le, hapta khat jou ahilou le, ni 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 thum jou ham khat le, ki off, ahung kit jiu, hita chu um u hin, keiho khu vang hi front line ahi jeh hin kagim dihset jing uvin, bu hun jong keihon kakilah doh uvin, kahaosa teu jong kapahcha e. Chun abana, duty hihen lang, gate duty hihen lang, gamla a duty pu ding hijongle, keiho khu hi kichol ti umlou ahi, hita hi, gal kipatna patna hi, genthei tah a hinkho kaman u ahi ti hi kasei nom in. Hiche abana chun, ni 70 val lang hi net kimu lou ahin. Net jong kapum mu lou u. Hiche, hitabang bang hi, mi social media a i post lou diu, hitabang bang hi, YouTube dung hile, hoilai Facebook hile, i tahdoh lou diu ahi kiti jong chu notice board chu ana um in. Hiche jong chu keihon kana pum het phah pouvin na, ajeh chu kasei banga chu, gal kipatna patna, genthei tah a akiumna bana, imacha ngong batna, ngol batna hinkho kimang ahitan. Ajeh chu masang hinkho diu, separate administration joh hi kigel a, kigel thupi a. Hoitah a kingol batna chu kimo pan jing ahitan, duty a hi jan hijongle, thousi vaisi la, thoukang la, guju jongle, gunui a, tai genthei tah a hinkho kimang ahin. Hitabang bang ho hi kibol lou ding ahi ti ho jong hi keihon kapum het lou u ahi. Alangkhat a sei leng, koimacha ka oimona jong ahi dih pon. Kei kaki oimo e, ajeh chu hitabang bang hi ki upload hen lang le, Meitei ten pansatna nei thei diu ahi ti hon kana pum het lou ahin na. Kana het lou jeh a chu kahin bolkhel ahin, hijeh a chu tuni kho hi ngaidam kahin thum ahi e. Hiche sot tah, gal kipatna patna genthei akithoh jeh chun iti ham akingol jing tan na, imacha khosuh khotou jong hi kihelou tabang in akium tan. Only one day na, nikhat seh seh chuti kamu ahi hiche ni jong chu. Hilai front line a patna hi Kangpokpi a kache a, chaga noi mu tho kiti banga chu wifi umna mun chu. Adih dih a eiti lou hi YouTube ahung kibol le net chomkhat umlou jongle kihi thei lou te chu ahin. Hiche chu ni 70 val lang net kahin mu lou chu kagel a le. Hiche nikhat kaga mu chu chaga noi mu tho banga chu ipi, hiche upload ding le upload lou ding jong chu hekhen lou a chu hiche chu kahin ki upload kha jing ahin na. Hijeh a chu kahin bolkhel lheh jing in, ajeh chu, hitabanga hi kahin hung bui ponte, hitabang lom lom hin nampi dinga, nam sung dinga buina um inte ti jong hi kana pum gel phah lou, ana kingong bat ahitan na. asun jan a duty kipul hin kingol jong kingol mong mong hitan tin. Elite mel jong vet thei soh tapon. Hijeh a hi upai mong mong kium lou hitan. Chea hi tuni kho hi clarification bol lou ding kanop lou jeh a kahin bol ahi na. Mipi jousen neina hethem tauvin ti chu kahin sei ahi. Chuna bana kasei nom kit khat chu, hiche kan upload na chun comment ho jong ve man lou a hi duty mun hi kan dal pai hin. Duty mun kan dal. Chea chu in kahung lhun a hi call hung um pai ta. Kahung na lampi kah chu network um lou jeh a chu koiman i call doh thei kit lou. Chea chu in kahung lhun a hi call kamu ba. Hei, hitabang hi nan upload ni adih poi. Hiche tabang hi bol lou ding ahi ati uve ti ho ahin sei u. Chea chu pung khat sung kah chu lampi kan jot hi a, pung khat sung kah a chu hile keiho umna lang chu net um lou phat na chu gampam a um kanaote khat call kabol a, ka channel password le email kaseipeh a, log in kabolsah a, hiche video hi hin delete o kati a, ka delete sah. Pung khat sung kah a ka delete man vang chun, nilhah langa Meitei te page dunga ahung viral a, hita mun tina call in bol a, mun tina houset kase ipi jouse chu hung kinep pan ahitan, hiche kabol khel na chunga chun mun tina hin kalsonna thei chan a hin akikalsong in ngaidam akithum in, ngaidam thum thei chan koma akikalsong in itu ipi akikipui in, hitichun kineosah tah in hinkho ahung kimang in genthei tah le kiphalam toh thun, duty mun jinga jong lungsung kipana umlou hel in hinkho ana kimang e ti chu kasei nom in. Hijeh chun mun tina gampam a um, dia, nam chankhompi thisan khat, laijon khat jousen, tuni kho a nasopi pauvin phat masa kabol khel na chungchang a ngaidam kahin thum hi lungset tah in neina sanpi uvin lang. Tunung tuban le lungset tah in neina, iti sei ding ham, neina hethem mai uvin ti chu kahin sei kit hin tin. Chuna bana mun tina gampam a um ho jong, bang khat lou in gampam a jam ahilou le, mun tina vah le le, gal um a jam ti ho jong chu, mun tina min na oimo diu kagingchai. Ahivanga nangho jong panna thei thei a social media lampang, net umna lampang a nahung pan uva hitia, jat dang ho net media a nahung kikhet topi u hi langa frontline a duty kapu ho toh hin, ikibah u hi, itoh u hi, kibang thotho hi ti hi kasei nom in, ajeh chu kiphalam lou hel in, nanghon jong ahithei chan in media lampang a hin hung kihapi uvin lang, Meitei ten ipi asei le ipi ti nilkal dam, ipi asei uva le ipi ti khet dam, ipi ti comment reply dam ti ho hi nangho jong hoitah a napang uve ti hi akimu in, hijeh chun frontline langa um ho jong hi kalung u alen in, ajeh chu nanghon jong media a ijat ham khat pan nala u thu hi akija jin ahile, ichan gei khat in lungmon jong aum in, chule lunglet jong aum in ahi e. Chujong kasei nom in, chutah le imacha jong akibol man tapon adeh a, keiho kho hi imacha jong kibol man talou, na jong kitong thei talou. Hitia hi duty a hi hinkho hitia hi kimang jing ahitan. Alangkhat a gamsung vaipo ti taute. Agangte choi ho ti taute eiho pao a na. Jat dang ho pao in sei u le min akihet diu. Eiho, ithusei ho akicopy diu hin jasah pou te. Amaho jong, tuchung amaho jal a hi ichan gei khat na hi volunteer ho jong hi kilunglen a. Amaho jal a hi ichan gei khat na hi kimano a. Jat dang ho jong themkhat respect nei u ahi ti hi kasei nom e. Mun tina hoilang koi ham khat akichehsah khat chun amaho organization hiti khat ti ademna ho hi sei jong sei pou tin. Ajeh chu amaho jal a hi themkhat hi min ijao u ahi ti jong hi kasei nom kit in. Chuna bana Kuki Inpi CSO ho hen lang koi hijongle amaho jong hi igel kit na hile, ken kahet khamkham ga kisei le, anatoh dan u, athilbol dan u hi igel a le lungset set aum uvin na. Alungsung u hi kichol ti umlou. Galjam ho hoilai a an kaholpeh in, hoilai a ipi, hoilai a sum kaladoh in, galjam ho kavah diuvin, relief camp a um ho hiche kasap diu ham tia hi kisap boi a, chol ti neilou a hinkho aman kit u ahi ti jong hi kasei nom in. Lamkai kidemtona, ahilouleh organization kidemtona jong hi ibol lou diu. Min abol, apha ding ham tia abol khat chu isupport tho diu ahi. Joshua le Caleb, Israel ten athusei angai jiuva, Jericho khopi avel, vel sagi vel avel kum uva, avel kol uva chim banga chu, ipi jeh a chu Israel te ajo ham tile, lamkai kijato ji, hitobang chu itho ngai e, ti jong kasei nom in. lamkai kijato jong ibol diu. Chule muntina volunteer, ka volunteer chankhompi ho jouse jong katepna nom chu duty commander ho hihen lang koi jongle, athusei ho inel lou diu. Kijatona eita um diu ahi ti jong kasei nom kit in. Chuna bana, muntina um, gam dang dang, country dang dang a um, nam chankhompi eipao tho ho na, ho jouse jong nagel thei diu va le, gam hilanga relief camp a um, a-in le lou kihal lha a, sum lona di jong helou, neh le chah kichohna di jong sum jong cheng khat cha neilou hi kithopina hin peuvin. Kei contact number la hi GPay kaman hi, chang hi sum jong nan thot thei u ahi ti hi tuni kho a hin hi hoitah ka challenge nom uvin. Lungset tah in najo kham kham u 100 200 cha jongle kan collect nga relief camp a um ho kaga pe thei jongle apha in na. Ahilou le lamkai khut na kape jongle apha in. Hiche kei YouTube channel a kona jong hin themkhat beh, ve hon, gampam a um hon na, mun chom a um hon jong, hin kithopi uvin ti jong chu kaga sei nom kit in ahi e. Chuna bana, YouTube video sep kha jong nasot phat in thusei dan jong hi kathem tapon, kakidat dat in, hijongle kathusei dan hi ana ngai, angai hon ana ngaithem diu kakinem kit in, keiho langa frontline a um ho kalunggel u hi ipi ham itile, separate administration ham, atuma keiho ipi ham, chi akimu tokah hi, thal hi kikoi lou re ti hi keiho kapan nau ahi. Tai hi thu le la, ol ol a, khing khing ding, khing khing ding, ajo jo na le hung kichai ding, imacha imu lou diu chu kon kadei pouve. We will fight until we get separate administration. Na, ti dam. Chu chu ahi jing in na. Kum ijat chi jongle, kum 7 chi henlang, kum 6, kum 5, kum 7, kum 8, kum 10 chi jongle, ipi ham khat hi imu tokah uva hi, hiche gal hi ingah lou diu ahi ti jong hi nam mipi te ho katepna nom u nahi kit uve. Ajeh chu tu chunga hi ipi ham khat beh imu lou uva le, eitin imacha kimu ta hive te ti jong hi het u ngai ahi. Dilou ong na. Ima jao kasei chu, tu chunga hi ipi ham khat beh imu lou uva le, eitin imacha kimu ta hive ta. Tia hi, hoitah a pan diu jong katem pit uvin. Tu jan khovah keiya katou le, jan khovah keiya katou le, ijo chu bu hung thah uva bu kaneh u, bu kaneh chai uva tah hi sun lama duty, langa ho duty pu langa hi keiho chomkhat tua hi kaga kichol u hin, jole kakikhel kit diu hin. Tua hi gamla a hi duty kapu hin. Chi hi jing nilhah ahilou le, tiam khat le kakum kit diu hin tah hi. Keiho khu sung kah hi, tu lah kah hi rotation kache kit u hin na. Ti jong kasei nom in. Mun chom gam chom a um ho Pathen, nangho jong napan thei thei nung ha pan uvin. Keiho jong langa hin kathisan u vat khat um lai sin hung pang nauvin nge ti kasei nom in. Maban teng le Pathen, kingailut tah le, kijato tah le, kilungset tah in, nam khat, laijon khat hinan, pangkhom cheh u hite ti kasei nom e, nabonchauvin, hiche ka video ve jouse, ana damsel uvo, kimuto kit kahseh uvin. Nikho khat le Kuki land ahilou le, igamsung uva nomtah in kimuto tin salam nakibol khom ute.